Naintubuna bakorera banyasaye asiki kanisa cyonse cyege Pentecost nigo twakire tugusabira nsi itomurembe ubu amatobiya teba nainde bunne myakende ya etire ekero amana siasa barendete ense wokomurero igotogane tiomurembe ase ensi ito chikanisa chito obomo no bwanchani nabali bakorento watana kana kati yebisa kubyonsi bimenyete Kenya nigo bagutumika n'olyo mobe saitani elinde elyo nainde amanyinga witeka intwe igotwatenenire maisomarore kubakani nga ebintu bagokora nainde mangana bagukwana yo witaniense nigo akorento gusaleko konene azichi ngondi chonse chitokolisia nabali ya tokoranderia dingana lya Nyasaye nasabire ngatigo murembe obe ase abantu baito serikali ezike kanisa nabo igo naende batwa masikani yo korento murembe ase ebisa kubyonsi byaito bimenyete Kenya.